Pov Xyooj rooj plaub. Nom Pov Xyooj yog ib tug Hmoob uas tau muaj npe thiab muaj feem xyuam tsis ntev dhau los no tau raug tsoom fwv nom tswv ntes nyob rau sab qab teb xeev California. Ces nws yog ib tug muaj feem xyuam los mus hlawv toj roob hauv pes kub hnyiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, los nws kuj muaj lub txim uas yog lawv yeej tau pov thawj tim khawv txaus nkaus ntau heev nyob rau ntawm lawv sab tes tam sim no. Npaj yuav rub Nom Pov Xyooj rooj plaub rov qab coj los mus tham nyob rau peb hlis ntuj plaub hlis ntuj. Hnub no kuv coj peb los mus soj qab taug lw txog rau ntawm Nom Pov Xyooj me ntsis. Nom Pov Xyooj kuj yog ib tug neeg uas keej kawg nkaus hais txog rau kev los mus sib cav sib ceg thiab hais lus phem nyob rau saum huab saum cua thiab nrov thoob nyob rau sab teb chaws Amelikas. Leej twg los yeej hnov txog rau Nom Pov Xyooj lub npe yog cov feem coob uas tuaj mus nyob rau saum huab saum cua. Muaj coob leej ntau tus lawv kuj nug txog tuaj rau ntawm Nom Pov Xyooj hais tias, tam sim no nws tus kheej thiab rooj plaub ntug ne hais li cas mus ntxiv lawm xwb. Hais txog rau ntawm Nom Pov Xyooj rooj plaub ntug thiab kheej ntawm no no ces tam sim no qhia rau ib tsoom pej xeem sawv daws nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no tau paub hais raws li hauv ntaub ntawv xov xwm los ntawm tsoom fwv nom tswv thiab tuav txog rau Nom Pov Xyooj rooj plaub ntug sau tuaj tias, nyob rau lub peb hlis ntuj uas thib 28 tag los no, uas twb dhau li plaub tsib hnub dhau los mus lawm, nyob rau hauv khuaj los yog xam tsev txiav txim plaub ntug, lawv twb tau coj Nom Pov coj los mus tham seb nws puas kam los mus hais nws rooj plaub. Ces sij hais zaum no ua qhov kawg yeej thiab swb ces yog nyob rau zaum no seb Nom Pov Xyooj puas tau npaj txhij. Yog li ntawd Nom Pov Xyooj kuj tau teb rau cov xam thiab nws cov kws lij choj los yog cov neeg tuav tswj plaub ntug ntawd hais tias, tam sim no nws tseem tsis tau npaj txhij yuav los mus hais nws rooj plaub kom tiav, los yog nws tsis tau npaj los mus sib hais txog rau qhov kawg. Vim nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no mas tsis muaj leej twg quab yuam koj tseem yog neeg txhaum plaub los koj muaj txiv muaj cai ua raws li qhov koj nyiam, koj tsis tas ua raws li lawv nyiam. Vim nws kuj tau hais tawm mus ntxiv hais tias vim nws yog tam sim no nws tab tom muaj mob nyob rau ntawm nws tus kheej, ces nws thiaj li tsis kam los mus hais nws rooj plaub ua zaum kawg. Nws tau thov kom lawv tau tso nws rov qab los mus tsev es nws los mus kho nws tus mob kom zoo tso, nws mam li txiav txim siab tuaj mus hais nws rooj plaub ua zaum kawg qhov yeej thiab qhov swb. Yog li ntawd tsev txiav txim plaub ntug lawv kuj pom thiab xoom xaim txog rau ntawm Nom Pov Xyooj lub tswv yim hais tias vim li cas nws thiaj li xav rov qab los mus tsev. Ib nqe tseem ceeb kawg, yog nws xav khiav los mus tsev, yog nws xav los mus tham lais thiab tua nws tus kheej pov tseg. Vim tam sim no nws yeej paub li cas los nws yog neeg txhaum plaub, hais rooj plaub thaum kawg ces nws yuav tsum tau raug mus nyob rau hauv nkuaj xwb xwb. Thiab tsis tas li ntawd vim nws peb tug kws lij choj uas yav tas dhau los lawm lawv twb tau paub hais tias nws yog ib tug neeg uas txhaum plaub lawm, nws thiaj muab lawv tshem tawm tsis kam yuav lawv los ua kws lij choj. Yog li ntawd poob los mus rau lub peb hlis ntuj uas thib 30 2025 no no ces Nom Pov Xyooj no nws kuj tau rov qab mob heev heev kawg nkaus li. Ces lawv cov neeg saib xyuas ntawd kuj tau coj Nom Pov Xyooj no coj los mus pw nyob rau hauv lub tsev kho mob Fresno, California. Qhov nws qhov mob ntawm no vim yog nws tsis kam noj lawv tej zaub tej mov. Hais txog rau ntawm Nom Pov Xyooj lub hom phiaj uas yog nws tau mob nyob rau saum no yog nws txhob txwm xwb, tsis tau txhais tias lawv tej zaub tej mov ntawd tsis haum nws, tab sis yeej vim yog nws tsis muaj lwm txoj hauv kev tawm, ces nws txhob txwm ua hais tias txhob noj lawv tej zaub tej mov txhawm rau qhov kom nws yuag yuag thiab nws muaj mob, seb hauv xam hauv khuaj puas kam tso nws los mus tsev. Tab sis nyob rau hauv khuaj lawv yeej paub zoo txog rau ntawm nws lub tswv yim uas lawv pov xeeb yog ib tug xam thiab txiav txim plaub ntug lawv yeej paub zoo hais tias tus tib neeg uas nws coj li ntawd nws tab tom xav li cas ces qhov no lawv yeej paub zoo kawg nkaus li. Tom qab uas nws tau tawm hauv tsev hoo mom hauv Fresno rov qab ces lawv kuj rau nws rov qab mus kaw nyob rau tom tsev, ces nyob rau hauv khuaj lawv kuj tau rov qab nug nws dua ib lwm ntxiv hais tias lawv yuav muab nws khej plaub ntug ntawm no coj los mus hais xaus ua qhov kawg nyob rau lub plaub hlis ntuj tim 10, yog nws npaj txhij kom tuaj mus hais. Ces nws kuj tau rov qab teb rau lawv hais tias nws tseem tsis tau npaj txhij yuav los mus hais nws rooj plaub nyob rau qhov kawg thiab. Nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no no mas raws li txoj kod mais thiab txoj cai yog thaum lawv hais rau koj hais tias lawv npaj txhij lawm, yuav muab koj rooj plaub ntawm no hais ua qhov kawg qhov yeej thiab qhov swb no ces nyob rau hauv xam tsev txiav txim plaub ntug lawv yeej paub zoo zoo hais tias koj yog tus neeg yeej los koj yog tus neeg txhaum lawm. Lawv yeej tau pov thawj tim khawv los mus tuav rawv nyob rau ntawm lawv sab tes, lawv paub tau tias coj los mus sib hais zaum kawg nkaus ntawm koj rooj plaub no, yog koj yeej ces yog koj yeej yeej lawm, lawv yeej muaj pov thawj tim khawv txaus txaus hais tias koj no tsis txhaum plaub, lawv xav muab koj coj los mus hais ces tej zaum yuav muab koj rooj plaub no xaus. Ho ib qho yog koj txhaum lawm ces lawv tau pov thawj tim khawv tseeb meej hais tias koj no yeej txhaum lawm tiag, lawv yuav txiav txim muab koj coj los mus kaw rau qhov phem tshaj qhov no. Ces qhov no yog qhov uas lawv yeej muaj pov thawj lav tham tim khawv txaus txaus tias Nom Pov Xyooj no yeej yog ib tug neeg uas txhaum plaub lawm. Ces nws yeej paub zoo hais tias nws txhom plaub lawm tiag tiag, ces nws thiaj txhob txwm muab lub sij hawm caij nyoog ncua kom ntev li ntev tau txuas ntxiv mus rau yav tom ntej vim hauv xam lawv tsis muaj cai quab yuam nws tau thiab. Nom Pov Xyooj lub txim uas yog hais tias tom qab lawv los mus hais zaum kawg raug phua los mus nws yog ib tug neeg txhaum xws li hlawv toj roob hauv pes kub hnyiab li no, yam tsawg kawg nws lub txim yuav raug nyob li ntawm 7 mus rau 20 lub xyoo tom ntej no ntxiv nyob ntawm qhov lawv phua lub txim loj thiab sib rau nws thiab. Tab sis txoj kev cai nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces lub txim txawm hais tias koj twb mus nyob hauv nkuaj plaub tsib xyoo tej no, peb plaub xyoo tej no koj mam li los mus txiav txim qhov kawg, ces lawv phua hais tias koj nyob 7 lub xyoo no ces thwm tau tias yog koj twb nyob 3 lub xyoo lawm lawv mam coj koj los txiav txim rau qhov kawg no ces lawv muab koj xa mus kaw 3 xyoos ntxiv xwb ces koj lub txim twb tas vim tias koj twb tau nyob 4 lub xyoos lawm los yog tias koj twb tau nyob 3 lub xyoos ces lawv coj koj mus kaw 4 lub xyoos ntxiv xwb ces twb tag koj lub txim 7 xyoo ces koj kuj tau tawm lawm thiab. No ces qhov no lawv yeej suav txij hnub uas lawv ntes koj mus kaw rau hauv nkuaj.